Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban cara tamupakat ureuëng nyang han tem seumayang? Teukeudi meunyoe tanyoe peubuet desya, jeuet tapeugah nyan teukeudi Allah. Kiban tamusyawarah ngon ureuëng hana seumayang, hana keuputosan nyang göt. Tajak musyawarah ngon ureuëng hana seumayang, nyan bék ilée tapeugah tanyoe Tuhan ipeungeut. Hana keusimpulan bak ureuëng hana seumayang. Hana jujur ju, beutôi-beutôi hana keujujuran bak ureuëng hana seumayang. Teukeudi geupeujujur-jujur droe geuh, ujong-ujong geuh nyang geuseumeungeut lom. Nah. Man bék tamusyawarah ngon ureuëng hana seumayang. Tamusyawarah jeuet, tamusyawarah kiban cara gobnyan beugeutem seumayang. Bék tapuruh gobnyan lam rapat peugah gampông. Gobnyan agama geureuloh peue gampông, keumah ya. Agama geureuloh. Bék ilée tapeugah gampông. Nang kaya hana göt ureuëng hana seumayang. Óh lheueh nyan geupeugah, ditatanyong lé geutanyoe, "Hai pakon hana kaseumayang kah?" Kiban kupeugöt teuma, gohlom geuteukeudi lé Allah. Ikah nyang ka geuteukeudi untuk seumayang, ka kaseumayang. Ilôn nyang geuteukeudi lé Allah Taala untuk seumayang, kuseumayang cit. Teuma kiban kupeugöt gohlom geuteukeudi. Kuputôh surah sabab na agak beuet malam baroe. Beuet bab teukeudi Tuhan. Nyan sama lagée keujadian meunoe. Keupeue ka ceumeucue? Hai kiban kupeugöt teuma. Ilôn teuka geuteukeudi lé Allah Taala jeuet keu pancuri. Man pajan ka bayeue nyata ka kacu? Gohlom geuteukeudi. Meunyoe bak ceumeucue teukeudi, meunyoe bak bayeue gohlom geuteukeudi. Nyan payah troe ureuëng bu. Hanjeuet nyan, nyan geukheun Qadariyah, salah rayeuk nyan. Bék tajak ulok-ulok teukeudi Allah lé geutanyoe, tajak peugah lé geutanyoe ata nyan, nyan eunteuk jeuet keu awak Qadariyah. Awak Qadariyah ureuëng nyang murtad dalam agama. Meunyoe geupeugah gobnyan keubiet-biet geumayang bagi, han geubi mayang bak masalah nyan. Ideungoe lé ureuëng nyang leubeh awam lom, takot-takot meumasalah akidah gob. Bék teungku. Bék tanyoe tajak kheun. Pakon ka buet maksiet? Hai ka teukeudi Allah Taala untuk buet maksiet. Ka lagée nyoe teukeudi Allah Taala keu lôn, ka lagée nyoe geupiléh lé Allah Taala keu lôn. Nyan meunyoe meunan-meunan teungku nyan ulok-ulok. Nyang keunam, nyang keulimong, na ureuëng jak beuet Jeumot, seumayang Jeumot. Seumayang di Jeumot. Cukup galak putra. Na ureuëng jak beuet Jeumot. Tapi seumbahyang kok Jeumot geutinggai. Oh, meunan. Terutama seumbahyang suboh, kiban huköm ureuëng nyan? Nyan lagée teumon tapeugah bunoe. Ureuëng Jeumot geujak beuet, geuseumayang pih leubeh beujeumot geulok. Jeumot bak geutinggai. Ha, nyan jak beuet sabe na seumayang hantom geupeubuet. Nyan ileumèe nyang gobnyan peubuet nyan, na'udzubillah min dzalik, bék geubri lé Allah Taala keu geutanyoe ileumèe nyang hana manfaat. Nyang keujeuet kan Nabi meudoa bak geutanyoe lé Nabi, "Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'." Ya Allah, bék neubri keupada kamoe ileumèe nyang hana beumanfaat. Peue teuma ileumèe nyang hana beumanfaat? Lheueh tajak beuet jeuet deuh, tapi hana tatem peubuet lagée nyang ipeuleumah nyata lé ileumèe agama. Man kiban huköm keu ureuëng nyan? Desya geutanyoe. Bahkan desya gobnyan leubeh brat lom. Meunyoe ureuëng hana jeuet sapeue, hana geupeubuet, nyan gobnyan ka ék nan jeuet geuh. Tapi na ureuëng, gobnyan geuteupeue, tapi han geupeubuet cit. Lagée nyang ka geuyue nyan han geupeubuet, padahai geuteupeue tanyoe ka geuyue. Nyan leubeh brat desya geuh. Oh, meunyoe meunan Nabi ya, geuseuôt lé ureuëng, nyang ka jeuet ilée han kutem jak beuet. Takot-takot meutamah raya desya teuh lom, sabab teuka tajak beuet han tatem peubuet lagée tabeuet meutamah raya desya. Man kiban, nyang keujeuet hana kuat beuet ilôn. Ni hana kuat beuet nyan, hana meutamah desya ku. Nyoe, Nabi geupeugah, ureuëng hana jak beuet nyan keunan sumber desya. Tarkul ta'allum min kabair, Nabi peugah. Di antara desya rayeuk nyang jipeubuet lé manusia, dia tidak mau belajar ilmu agama. Nyan inan sumber desya. Man tajak beuet, tajak beuet laju tameudoa bak Allah Taala, ngon beureukat tajak beuet nyan beugeupeumaáh tanyoe lé Allah, beumudah bak tapeubuet agama. Nyang keunam, Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong, Abiya, kiban huköm tanyoe meukhanduri maulid? Tapi ureuëng lingka rumoh tanyoe hana tajok bu maulid. Seudangkan ureuëng nyan hana geumeukhanduri. Tapi tanyoe hana tajok. Peue na meudesya, Abiya? Meunyoe teukeudi ureuëng di sampéng rumoh tanyoe ureuëng gasien, aneuëk gobnyan hawa keu bu maulid, hai mubée nyang keusie, bée nyoe, bée jih, até tanyoe magun. Nyan teungku nyang leubeh gét geuyue bi lé keu ureuëng sampéng rumoh, keu jiran. Meunyoe teukeudi hana tajok keu ureuëng nyan, tapi na ureuëng lam rumoh nyan nyang weueh gara-gara hana geureup ék geumeukhanduri. Pakon han ék geumeukhanduri? Ureuëng gasien gobnyan. Nyan tanyoe desya teuh. Desya buet, desya rot hana memberikan ketenangan bagi ureuëng nyang tak punya. Keunong ngon ayat bunoe jih, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Tapeugét maulid karena geutanyoe taneuk peuleumah cinta keu Nabi. Nabi paleng geusayang keu ureuëng gasien. Geutanyoe tapeulikot ureuëng gasien nyan. Pat iduek cinta keu Nabi, meunyoe ureuëng gasien tatiek-tiek boh. Nyang gét, watée keunan khanduri-khanduri lam gampông, bék ilée taundang ureuëng luwa. Barangkasoe nyang peugét khanduri, peugétlah khanduri meunyoe ka tapeugét, beuseb keu ureuëng gasien lam gampông ilée, beuseb keu aneuëk yatim lam gampông. Nyoe tapeugét khanduri ubé raya lam gampông, tasie leumo-leumo lom. Aneuëk yatim lam gampông hana irumpok rasa khanduri geutanyoe. Nyang na meuléng-léng ie mata, ineuk jak han ijeuet karena hana soe peutaba. Nyan tanyoe desya. Desya dengan akhlak menyia-nyiakan hak ureuëng laén.